Stitch se réveille dans un hamac sous un cocotier, entouré du chant des oiseaux tropicaux. Lilo lui montre un globe terrestre, il y a tant d'endroits à découvrir. Un portail magique s'ouvre, brillant de lumière verte et bleue. Stitch saute dedans, curieux et excité. Il atterrit dans une forêt tropicale remplie de lianes et de singes farceurs. Il grimpe aux arbres, rit avec les toucans, puis tombe dans une flaque de boue. Prochaine étape, la savane africaine, où il court avec les zèbres. Il se lie d'amitié avec un éléphanteau et imite son barrissement. Stitch aide les animaux à s'abriter d'un feu de brousse en poussant un tronc massif. Il grimpe une montagne enneigée, glisse et rigole dans la poudreuse. Au sommet, il fait un ange de neige et admire les étoiles. En redescendant, il découvre un champ d'alpages fleuri dans les Alpes. Un papillon se pose sur son nez, Stitch reste immobile, émerveillé. Il se retrouve dans un désert brûlant, entouré de dunes dorées. Des suricates lui offrent de l'eau et jouent à cache-cache dans le sable. Il explore le Grand Canyon et fait écho de ses rugissements.